mul oli tore asi tõesti. Esimene proov ja mina tulin Pärnust bussiga. Ja Eva Kalbus, lavastaja, oli mul nagu oma autoga vastas. Siin tulin Järve peatuses maha, ei sõitnud lõppu peatusesse ja tulin Lux Expressiga ja siis tulen Eva autosse, eks ju, ja vaatan, et Eval koer kaasas. Eval koer istub Eva kõrval ja tore. Ja mina hüppasin ka siis autosse ja tuleme siis siia proovipaika 32. keskkooli Mustamäele ja siis kohe ma vaatasin, et koer nagu jälgis mind ja urises kergelt. Niimoodi, no Eva perenaine pani ta nagu niimoodi paika ja rohkem ja tore ja nii. Ja saime siis proovi hakata tegema. Tuleme siin ja no koer jookseb edasi tagasi ja ja siis nagu ma vaatasin, siin olid naised kõik see, poiss ei olnud veel hetkel tulnud, Kermot ja Miikat. Oli Ingrid, oli Merle ja Eva, lavastaja. Nii, ja tema koer siis nii. Ja siis ma panin tähele, et tema käis nagu naiste juures niimoodi ja väga niimoodi leebelt, niimoodi liputas saba ja toredasti, eks ju. Ja kui minu lähedale sattus, siis vaatas kohe niimoodi ja urises kergelt või nii. Nii. Ja siis ütles, Eva ütles, et vaad, ta on armukade. Et ta on armukade, et isane on ta ja eks ju, noh, et ja isaselt ja okei. Ja läks natuke aega mööda ja tegime stseeni niimoodi ja mul oli, ja mina läksin Merlet kallistama, eks ju, panin käed ümber ja tundsin ja oota, sul oli Pätu või Pätu oli su koera üüdnimi või mis ta oli, eks ju. Ja Pätu tuli selle hetkel, kui ma võtsin Merlen ümber kinni, Pätu lõi mulle hambad säärde. Ma ehmatasin natuke, tähendab, see ei olnud ta nii meeletult tugevalt ei ammustanud, aga ta märkis ära. Nii, et hoia naistest eemale. Ta armu kade, nii kui Eeva ütles. Üks proov. Ma kukkusin. Ja siis nädal aega ei kõndinud enam. Nii et tulge vaatama, kuidas ma nüüd kõnnin. Jah. Kas sa kõnnid? Jah. Kermo, mis sinul siis juhtunud on? Mina näiteks kordas ka esimest proovi, sest et esimene proov oli, ma mõtlen, kui oli juba professionaalne ka. Meil proovis, siis mina olin nii närvis, et mis mulje me endast jätan nagu professionaalile ja kartsin, et äkki ma olen piisavalt andekast ja ma jaoks seda vaatab, et oh, ma olen nii palju õppida, aga... No ja ma kartsin ka seda, aga õnneks, no sellest mina alustasingi nende komikul 10 nagu juba, ma nimetan niimoodi 3-ekst oleva. Õnneks Kermo tuli ka juba kello 10-eks kohale, siis oli vähemalt üks tuttav olemas. Aga ma arvan, et see on hea. Hirm sees ka, see paneb siit rohkem pingut.